Marco Geo Lynch, protagonista di tantissimi film, cortometraggi su Alto di Gamma. Come va? Cioè, mi gavevo veramente tuto nela vita. Gavea done, gavea suceso, fans, me ofrea anca la droga, gavea veramente tuto. E adeso? Adeso go fato el master in infelicità del brusco. E alora? No funsiona. Ah, te vedo che te si veramente desfà. Sì, sì. Sento che la vita la ciapa un altro sapore. E adeso? Gheto presente come el cicio sa tuto da cul?